Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit pillugit tusarniaalluni ataatsimiititsinissat kinguartinneqartariaqartut Siumup siulersuisuuneri Naalakkersuisunut piumasaqarput. Kommune Kujallermimi kommunalbestyrelsimi qinikkat Siumup siulersuisuunerisa tusaanngitsuusaarusunngikkaat ilaatigut tunngavilersuutigineqarluni. Tassa isumaqarpunga taamatut oqariartornerput taanna tusaaneqartariaqartoq aammalu minnerunngitsumik Kujataani qinikkat tamarmik atsioqatigiillutik taamatut kissaateqarnerat isumaqarpunga tusaanngitsuusaasallugu avaqqukkuminaatsorujussuusoq. Naalakkersuisooqatigiinni Demokraatit ingerlaannarnissaminnut tunngavissaqarnersut ulluni tulliuttuni nalilersussallugu Demokraatit siulittaasuata Sermitsiaq AG-mut oqarsimanera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit pillugit tusarniaalluni ataatsimiititsinissat kinguartinneqartariaqartut Siumup siulersuisuuneri Naalakkersuisunut piumasaqarput. Katersuussinnaasut killilersorneqarnerisa nalaanni innuttaasunik ataatsimiititsisaqattaarnissat Siumup siulersuisuunerisa tulluarsorinngilaat. Kommune Kujallermilu qinikkat tusaanngitsuusaarusunnagit Siumup politikkikkut siulittaasuata tullia tunngavilersuivoq. Siumup siulersuisuuneri ersarissumik Naalakkersuisunut piumasaqaateqarput. Tassa taamatut kissaateqarpunga ullumikkut peqqussutsit atuuttut aammalu innuttaasut katersuussinnaaneranni killilersuutit piuneranni takusinnaavara innuttaasut tamarmik periarfissinneqarnavianngitsut tusarniaanerup ingerlanneqarnerani peqataanissamik. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi qinikkat Siumup siulersuisuunerisa tusaanngitsuusaarsinnaanngikkaat Vivian Motzfeldt aamma tunngavilersuivoq. Tassa isumaqarpunga taamatut oqariartornerput taanna tusaaneqartariaqartoq aammalu minnerunngitsumik Kujataani qinikkat tamarmik atsioqatigiillutik taamatut kissaateqarnerat isumaqarpunga tusaanngitsuusaasallugu avaqqukkuminaatsorujussuusoq. Kuannersuarni suliniutit pillugit Naalakkersuisut Greenland Mineralsillu tusarniaallutik innuttaasunik ataatsimiititsisarnerat ullumikkutut ilisoqarlutik ingerlaannassappata akerliusut isumaqataasullu isumaqatiginngikkaluttuinnassasut Vivian Motzfeldt isumaqarpoq. Taamaammat ilisimatuusutsikkut paasisat ilanngunneqartalissasut Siumup siulersuisuuneri isumaqarput. Ullumikkut paasisitsiniaaneq taamatut ingerlatillugu isumaqanngilanga inuit katersuuffissaqassasut. Tunngavissaqartarpugut aatsaat aalajangiisinnaassuseq qalerlutalu naammatsinik paasissutissanik pajuttorneqarsimagaangat. Siumup siulersuisuunerisa 12-iusut akornanni ataaseq kisimi pinnani taamak piumasaqarnerat Naalakkersuisut tusaaniassagaat Siumup politikkikkut siulittaasuata tulliata naatsorsuutigaa. Taamatullu oqariartuuteqarnerput ilisimatitsissutigissavara uannit kisimi pinngimmat kisiannilu Siumup siulersuisuuneri tamakkiingajattoq ataaseq kisiat pinnagu taamatut oqariartornissamik aalajangersimappat. Siumup siulersuisuunerisa tusarniaanernik kinguartitseqqusinerat pillugu aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen qanoq akissutissaqassanersoq paasiniarlugu ullumi saaffigigaluarparput, aqaguli aatsaat oqaaseqarsinnaalluni nalunaarpoq. Kuannersuarni suliniut pillugu Vivian Motzfeldtip tusagassiuutitigut nalunaarutaanik aallaaveqartumik naalakkersuisooqatigiit maannakkut atuuttut imaannaanngitsumik ajornartorsiuteqalertut Sermitsiaq AG allappoq. Naalakkersuisut siulittaasua Kim Kielsenip ima nittartakkami issuarneqarpoq. Unneqqarillunga oqassaanga assut tupigigakku partiima politikkikkut sangujoraartumik ingerlalernera isiginittuuffigalugu. Ataatsimeersuarnermut sanilliullugu siulersuisunngortut ulluni kingullerni allanngortiterisaqattaarnerat ilisarisinnaanngilara, allaanngilarluunniit partiitsinni siulersuisuuninngortut partiip ataatsimeersuarnerani aalajangersakkat soqutiginagit ingerlarsorniarsarisut, Kim Kielsen Sermitsiaq AG-mut taama oqarpoq. Naalakkersuisooqataasut Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma Sermitsiaq AG-mut oqaaseqarnermini oqaatigaa parteeqatini peqatigalugit ulluni tulliuttuni nalilersussallugu naalakkersuisooqatigiit ingerlaannarnissaminnut tunngavissaqarnersut. Ilumoorpoq assut tupappunga Siumup siulersuisortaavisa politikkiminnik allannguinerat pillugu Jens Frederik Nielsen Sermitsiamut oqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Politikerit issoqanngitsut. Tassa taama sakkortutigisumik ilaatigut Partii Siumut tusarniaanissamut kinguartitseqqusinerat qisuariarfigalugu sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata siulittaasua Jess G. Berthelsen taamak qulequtsiilluni ullumi tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Narsami suliffissaaleqineq tunngavigalugu Kuannersuarnut oqallinnermut tunngasunut sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata siulittaasua maanna ilannguppoq. Maannakkut ajuusaarnaraluartumik kujataa ataatsimut isigalugu inuerukkiartorpoq minnerunngitsumik Narsaq. Tassanilu soorunami peqqutaanerpaajuvoq suliffissaaleqineq. Taama Jess G. Berthelsen tusagassiuutinut allakkamini aallarniuteqarpoq. SIK-mi isumaqarpoq suliffinnik nutaanik Narsami pilersitsisoqarnissaa pisariaqarluinnartoq. Taamaattumik imaassinnaanngilaq marluk nilliullutik aallartimmata, taava Siumukkormiut aamma isumaqataajorlutik oqarput, nå, taava tusarniaanerit imaluunniit kinguartinneqartariaqarpoq. Qaqugu taava inerneqassagami? Ila Kujataani suliffissaaleqineq massakkut annertuvoq, aammalu Tunumi aamma suliffissaaleqineq, aammalu illoqarfiit ilaanni suliffissaaleqineq annertuvoq. Taamaattumik isumaqarluinnaqqissaarpugut tassa kinguarsaaqqinneqartariaqanngilaq. Suliffissaaleqisut aamma sinerissamiittut aamma Kujataani aamma suliartorsinnaaniassammata. Jess G. Berthelsenip erseqqissaatigaa mingutsitsinissamut ernumasut paasisinnaalluarlugit, taamaakkaluartoq ilaasortatik Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissappat ulorianartorsiortillugit sulisinneqassanngitsut, ulorianartorsioratik sulisinnaanissaat nammineq isumagissagamiuk. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat nunarput CO2-mik 45 procentimik aniatitsinerulissaaq. Tamanna Inuit Ataqatigiit isornartorsiorpaat. Aniatitsinerulersinnaanerli suunngitsuinnaasoq Siumup avatangiisit pillugit oqaaseqartartua Doris J. Jensen isumaqarpoq. Kvanefjeld will make the world greener. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat nunarput CO2-mik 45 procentimik aniatitsinerulernissaa Siumut sinnerlugu avatangiisit pillugit oqaaseqartartup kiisalu Inatsisartuni eqqissisimatitsinermut avatangiisinullu ataatsimiititaliami siulittaasup Doris J. Jensenip avaqqukkuminaatsutut nalilerpaa. Suliffissuarni inerisaasoqartariaqarpoq nunarput siunissami namminersulivissappat immitsinnullu aningaasatigut apitilissagutta. Taannalu CO2-mik akeqartussaavoq. CO2 aamma kuldioxidimik taaneqartartoq ikuummatissanik soorlu uulianik aamarsuarnillu ikuallaanermit pilersinneqartartoq pineqarpoq. Inuiaqatigiinni suliffeqarnikkut nunatsinni inerisaasoqarnissaa pillugu suna tamaat akigalugu CO2-mik qaffaasoqarnissaa Siumukkunniit anguniagaanersoq apeqqutigigatsinni Doris J. Jensen ima akivoq. Soorunalimi uagut politikeritut pingaartittuaannartussaavarput VVM-rapportit innuttaasunut qanoq timikkut sunniuteqarnissaa, pinngortitamut sunniuteqarnissaa, tamakkua tamarmik nalilersorneqareeraangata aatsaat aalajangernerit pisarput. Kuannersuarni aatsitassarsiorniarneq ataatsimut isigalugu Inuit Ataqatigiinniit isumaqatigineqanngilaq. Taamatullu aatsitassarsiortoqalissagaluarpat nunatsinni CO2-mik aniatitsineq 45 procentimik annertunerulernissaa isumaqatiginngilaat. Nunarsuarmi sumiluunniit suliniutigineqartut annerpaat tassaavoq CO2-mik aniatitsinerup apparsarneqarnissaa. Taava uagut akerleqqinnaavanik siunertaqarluta avammut takutitsissaagut. Soqutigivallaarpasinnagu, soqutiginagu avata nunarsuarmioqataanerput, isumaqarluta uagut kisitta tamaani taamaaliorutta allanut sunniuteqarnavianngitsoq. Kisianni taamaannginnami. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat CO2-mik aniatitsineq 45 procentimik annertusippat tamanna annikitsuaraasoq Doris J. Jensen isumaqarpoq. Uani pineqarpoq soorlu nunatsinni 45 procentiuppat, nunatsinni innuttaasut eqqarsaatigalugit 45 procentinik annertussuseqarpat, taava nunani allani innuttaasut amerlassusaannik najoqqutaralugu 2 procentiinnaavoq. Taamaammat nunarsuarmi allanut ineriartorluarsimasunut sanilliulluta nunarput CO2-mik aniatitsinera toorneeraavoq. Doris J. Jensenip toorneeraaneragaa toorneeraannaanngitsoq Sofia Geisler isumaqarpoq. Toorneeraannaanngilaq pissutigalugu naatsorsuinermi ilanngunneqartoq, ilanngutinngitsoorneqarsimasoq ilanngunneqarpat qularutiginnginnatsigu sunniutissaa annertunerujorujorujussuussasoq aamma inuiaqatigiinni inuussutissarsiutinut assigiinngitsunut, Kujataaniittunut, Avannaaniittunut, sumiittunulluunniit inuppassuit nappatigisaannik sunniuteqartussaagami. Nunarput silaannaap kissatsikkiartornerata killilersimaarnissaanut Parisimi isumaqatigiissummut peqataanngilaq. Toqusup illerfia inuttaqanngitsoq Nanortalimmi siorna septembarimi ilineqarsimagaluartoq aatsaat qaammat affarlu qaangiummat allamik toqusoqarneratigut paasineqareersorlu oqaluffik toqusimasup toqusut inaannut puigorneqarsimaneranut akisussaasuunngitsoq Nanortalimmi palasi tusagassiuutinut nalunaarummini erseqqissaatigaa. Napparsimaveqarfik kommunilu teknikkeqarfik suleqatigalugit toqusup illerfimmut ilineqarnissaa kiisalu iliveqarfimmut ingerlanneqarnissaa isumagineqartartut nassuiaatigalugu. Suleriuserli allanngortinneqarpoq. Palaseqarfimmiimmi toqusup timaata ilisinissamut ingerlanneqannginnerani illerfimmut ikineqarnissaanik nakkutiginnittumik najuttoqartalissaaq. Pisumi ajuusaarnartumi tupannaqisumilu taama kukkusoqaqqinnginnissaa palaseqarfimmiit qulakkeerinneqataanissaq siunertaalluni suleriuseq siumoortumik allanngorneqarpoq. Ilisisussaq najutsillugu illerfiit matuneqartalissammata. Palasi Hans Frederiksen allappoq. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut arlaqartut covid-19-imut akiuussutissamik kapuuinermut tunngasumik apeqqutissaqarlutik kommunimut saaffiginneqattaarput. Akiuussutissamilli kapuuinerit kommunimut attuumassuteqanngitsut Kommuneqarfik Sermersuup nittartakkamini erseqqissaatigaa. Paasissutissallu Nunatta Nakorsaaneqarfianiit corona pillugu sulisoqatigiinniit nalunaarutigineqartartut saniatigut allanik Kommuneqarfik Sermersooq paasissutissaateqanngitsoq nittartakkaminni allapput. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. USA-p præsidentiata Joe Bidenip silap pissusiata allanngoriartorneranut killilersimaartitsiniarluni iliuuseriniakkani pillugit peqqussutit arlallit ippassaq atsiorpai. Silallu pissusiata allanngoriartornerata akiorniarneqarnerani siuttuusariaqarlutik præsidentip atsiornerminut atatillugu aamma oqaatigaa. Covid-19-ip akiorniarneqarneranut atatillugu nuna tamakkerlugu suleqatigiittariaqarnitsitut silap pissusiata allanngoriartornerata akiorniarneqarnerani tamatta suleqatigiittariaqarpugut. Silammi pissusia allanngoriartuinnarpoq, Biden taama oqarpoq. Silap pissusia pillugu USA-mi aprilimi ataatsimeersuartoqarnissaa Bidenip aamma ilanngullugu nalunaarutigaa. Чего боится эта Ruslandimi illuatungiliuttut siuttuat Alexei Navalny Ruslandimut januaarip 17-ianni uteramili politiinit tigummigallagaalersoq tapersersorniarlugu Ruslandimi illoqarfinni hundredenit sinneqartuni inuit tuusintilikkaat akerliussutsimik takutitseqattaarput. Politiit Navalnyp allaffiata matua aserorlugu misissueqqissaarniarlutik iserfigigaat uani takusinnaavarput. Navalnyllu ilaqutaasa suleqataasalu angerlarsimaffii politiit misissuiffiginiarlugit iserfigisaqattaarsimagaat Ruslandimi nutaarsiassaqartitsiviit arlallit allaaseraat. Allaat Navalnyp angerlarsimaffianut qatanngutaa isersimasoq politiit misissueqqissaarniarlutik isersimasut peqquserlunneq pillugu akiuiniaqatigiiffiup FBK-p siuttua Twitterikkut allappoq. New Zealandimiut tassaapput coronavirusimik siaruatsaaliilluarnerpaat, Brasiliamiullu tassaallutik nappaammik siaruatsaaliiniarnermi iliuuserisaqarnermikkut nunarsuarmi ajornerpaamik inissisimasut. Isummersuisimmi Australiami Sydney Lowy Instituttimeersut nalunaarusiaanni taama inerniliisoqarpoq. Taakkua nalilersuinerminni immikkoortut arfinillit aallaavigaat, soorlu inuit qassit coronavirusimut misissortissimanersut, tunillanneqarsimasut toqquteqarsimasullu amerlassusaat. New Zealandip virusi siaruatsaaliniarlugu angalanermi killilersuinerit sukannersut atuutilersippai, nunallu matuneqarnissaa siusissumik aamma aalajangerlugu. Brasilia ajornerpaatut inissisimavoq, Mexico, Colombia, Iran USA-lu tulliullutik. Nunarput nalunaarsuinermi peqataatinneqanngilaq, nunatsinnilu coronaviruseqartut 30 paasineqarnikuupput, tamarmillu peqqissereerlutik. Maanna naggasiutissatsinnut saassaagut. Coronavirusip siaruatsaaliorneranut killilersuinerit atorunnaassappata nunatsinni silami isikkamik arsaalluni ukioq manna pissartanngorniunnissat sumi ingerlanneqassanersut Kalaallit Arsaattartut Kattuffiata KAK-p aalajangiiffigaa. En, to. Ilulissani arsaattarfik Ivigaasaaqqanik Qalligaq nutaarsuaq 21 millioner koruuninik nalilik arsaaffigineqarnissaminut aggustimi piareerpoq. Siornali isikkamik arsaalluni nunatsinni pissartanngorniunnerit coronavirusip tunillaassuutinnaveersaarneranut killilersuinerit pissutigalugit unitsinneqarput. Ukioq mannali aaqqissuisussat, tassa Nagdlunguaq 1948, nunatsinni pissartanngorniunnissamut piareersimalluarlutik oqaatigaat. Coronavirus tuniluutsinnaveersaarniarlugu nunatsinni pissartanngorniunnerit unitsinneqarmata immikkut akuersissuteqarnikkut pissartanngorniuttoqarnissaa KAK-mit ilungersuutigineqaraluarpoq. Kommuneqarfiilli killeqarfii akimorlugit aaqqissuisoqarsinnaanngikkallarneranut malittarisassat aprilip 30-ata tungaanut atuutsinneqarnerat Naalakkersuisunit innersuussutigineqarpoq. Ilulissarmiullu ukioq manna silami isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnissamut aaqqissuinissaminnut piareersimapput. Assorujorujussuaq nuannaajallappugut, qaamanermik tunineqartutut ippugut, piareersimalluinnaqqinnaarpugut, aamma nalunngilara siornali unitsinneqaraluarmat sungiusaasoqatigiit kissaateqarnikuupput KAK-mut saaffiginnissasugut aappaagumut, tassa ukioq mannamut tiguniarnissaanut nalunaaruteqareerpullu. Coronavirus pissutigalugu killilersuinerit atorunnaassappata isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnissat allat qaqugu sumilu pinissaat aamma aalajangersarneqarpoq. Niviarsiaqqat U15-it Aasianni pissartanngorniutissapput, nukappiaqqallu U15-it Sisimiuni pissartanngorniutissallutik. Unammersuarnerit taakku juunip naanerani juulillu aallartilaarnerani pissapput. Niviarsiaqqat U18-it Ilulissani juulip qeqqani unammersuassapput, nukappiaqqallu U18-it Sisimiuni juulip naalernerani unammersuassallutik. Arnat inersimasut pissartanngorniunnerat aggustimi sapaatip akunnera siulleq Sisimiuni pissaaq. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, pisarnerlu malillugu Illeq unnummut toqqaannartumik KNR TV-kkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunit aallakaatinneqassaaq. Uagut TV-kkut aqagu unnukkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Tamanna sioqqullugu nutaarsiassat nittartakkatsinni knr.gl-imi radioavisikkullu malinnaavigisinnaavatit. Unnussiorluarisi.